Ani folani kaptang male nang no Ani bekhano shishong nai le nang no Angkelai tong phuru khochanai nang no Vai krup
Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpainai simia ayo kolok bo menai. Tekto bai tekto kotor ni jorawo subrai ni ari o hayong ni phan ganang haktor rokno yagunanai. Rang ganang haktor rokno yagunanai. Subrai ni samong kasunani saitok suknai. Haifano kasui manglak. Pandani pela wo olang mani khorang pandanai tanai jotto khapani takhuk te bukuk sona ang hai na hai hamjak ma te chibai rahui tini pandawo lam sok japhiyo belai ke hambai narok jotto no o pandano nai tamani bagi te kai tani kok thai rokno khna regei srang regei tamani bagi narok tam belai ke hambai jeng tini bo kai tani kok thai khna lai nai srang lai nai tini ke seng phunuk jak mani bijap remchis nini tangdok ni simi tangchisar jorano tui tini ni pandawo ke seng berima hnei khoroksa berini kok knalainai. A berima hamjaknai engkha kaitorni arise. Abo kaisa tongthar bodol engi mano. A berima thui nongui phekjak hnei oro sao. Abo poitok khlainai rokno satoknai butharnai hanmani kokse. A berima a yabrini sakao asukjak engnai hnei bo oro sajak tongo. Tongthar bodol abo a yabrini tongmung tongnai hayungni tui phangbai yak rablai jak engnai. Babylon song, rung song, phan thonoi Kristono, kebeng phano. Kaitoni mera busa, subrai Jesu Kristono, mesen manglak, hnei jeng tabo, salainani srunglainani khananai thangui tongo. Tamake phaidi resap pengtang sasagang khanai bekhano tiar khlai nalai grana.
Khanawi tangjanai khapani kichingno ang tinini pandao mathanaisa subrai Jisu Kristni mungkatharbai haino hai khapang yapari lamsuk japhiu kiching tinini pandao kiching khanalaibana tei sranglaibaina wansoglaibana phunukjakmani bwchap remchisnini tangdok nismi tangchichar jorano twibi kiching chung puila swkang khuk tangi nalagresne oro phunukjakmani bwchap remchisnini tangdok nismi tangsni jorao tuma swijak tong oro jongmai ke swijak nunglaio ang nukha bwrwi kaitorni borokrokni thwibai Jisuni mungwi butharjaknai rokni thwi nungwi phekjak ang bwrwi mano nugui belai khe wanakha nung tamni wana nei suari ano sungkha angno bwrwi mani gujokno sai khna rowano bwrwi mano twijnai bokhorok thaisini bokrong kongsi gwnangni bwrwini gujokno bw sai khna rowano nei chingro John suari bai sajak mano chung swijak nuklaio khnawi tongjani khapani kiching bailiknai jek bwino simi phekrwnai ahaiya bobo ma phekwana motha tekto kotorni bisingtwi malai glak okoknole kaham kheno muitana dikiching tomono nung subra Jisu Kristno poito khlainai ngwi tongkha angkhe nung tekto kotoro nung khobjaklak abotwi malai glak chungbo khairok mungni molni paithak phaisingo sok phailai tongkha ba poito khlainai rok kisa tekto khatungwi mano tekto manwi mano tini kwbangma kothoma kaham pirnai rok kaitorni kokthaini bagwi tei subra Jisu Kristoni bagwi klaisa khe basawi manliya gja tamni hinba tekto satokmung soitanni kebengmung belai khe bangrwk erwi tongo kiching kaitorni bororokni thwi ni chingro nuklaimani omo swmai kjamni kaitorni bororokni kokno sajagwi tongkhana oro nei mawansugo Jisuni mungwi thwinai rok wngkha swmai kwtalni Jisuno poito khlainai borok rok soi poito khlainai motha khe tisai tlangjak sinai tei Babylon khe yakarwi klangjak sinai mul philjak thaniwo khobjakya borokno oro Babylon hinjago swmai kjamo Babylon kaitorni borokno belai khe satokha tei kaitorni ari wngkha Babylon songrokno Hebrew chwla khoroktham rokno hor bisingo kok sonlaio kaya takjakno khulumlaiya hwnwi eba takjak kayano khulumyani bagwi John bwrwi mano jephru nogo bosao belai wanakha hnai orono puila swkang John saktwima kajakmani wanajakmani suari bono sao angse bwrwi mano twiwi nono sana naiwi tongo nung tmasa aswk wanalang hnai khnawi tongjanai khapani kiching bwrwi no Kristoni ari khatung sokmani slai rum bugra khatung sok kuknai bwrwi no Kristoni ari khatung sokmani slai rum bugra khatung sok kuknai tamni hinba bwrwi se rum bugra no mothangwi tisanai phunukjakmani bwchap remchisnini tangchar nismi tangchi jorao chung tam swijak tong khuk tang hori nailai grasnai kiching oro chung swijak nolaio nung nukmani bwrwi bo agiwo kwthang tongmani tabuk kwrwikha abo bo hakorni ongkhorwi phaina naikha hakhe sokomor jakna bagwi thangnai sungsaro tongnai rokni bere sungsar snamjakya sini langma bwchabo mungti sajakya rok bwrwi no nukwi wanajaknai bo agiwo kwthang tongo tabo kwrwikha haifano bo nukjakphinai orono bokhorok thai sini wngkha hathai thai sini bwrwi ma asukmani hathai borok bo bugra khorok sini ro bugra khorok ba thangbaikha khoroksa tawbo tongo
tei khoroksa tauk bo phaiyakho bo phaikhe srapsani bagise tonglangnai khnai tongnai khapani kiching agi ni rumbugra ha na yabrui hamjago tabuk krikha rumbugra ha tabuk krikha abota thৈশগই পাইয়াখো abo ahaina klaiwi tongrakha asukse bo haktorni ongkhori phaina naiwi tongkha o kokthainkha rumbugraha shaitan bai samungo thepajakna naiwi tongphiyokha homa kokse rumbugraha no phirogui tubuna kwbangma sakthar jakha tamokhe kebo tubuwi manliya Kristoni ari a yabrui simise mothangui tubuphi mannai abono sokomor jakna bagui thangnai naichung aro seijak noglaibo thaichingo khuk tanglaikha Kristo phirogui phaiphiphru khe rumbugraha sokomorui paijak soknai rumbugraha thangsawi phaiphinai bororokni mokol sowano bo bororok Kristoni arino khulumlaibaiwana afro pekto kotorni jorao kaitorni bororok bukhawo muito tongma bai pholao gyan kri unglak johonni puilani koktun bachap remnaini tangni chinismi tangni chisni jorao sao pia Kristoni yaktui romani phola kathar norokni thanio tongo abo bainu norok jotonu kubuino saimankha norokno khe Kristo boni phola norokha boni phola norokni bisingo tongma bagui khoroksa bai phanu norok phranjakna nangliya nichungro swijak noglaio khnawi tonjanai kiching aborok bu bugra khorok sini rok nichung thaichingo khuk tanglaimani khnalaimani abono twichung tabokwan sulainai borok khoroksa a bubagra rok sabo ngui man abono butrang khe bumung swyma tongo bosao Julius Caesar Tiberius Caligula Claudius Nero tei khoroksa khe Johonni joraphruni Domitian tei khoroksa khe phasi phaiakho abo Kristoni ari khnawi tongnai khapani kiching je ngui rumbugraha thangsawi phaijakno samungo phnangnai wngkha Kristoni ari khnawi tongnai kiching phunukjakmani bwchap remchisni ni tangchi sani simi tangchi brio tamo swijak tong jung tabok khuk tangui nalikrasnai oro jung swijak nuglaio phia a yabrui agi wo kathang tongmani tabok krikha bongkha khorok sini ni ulni a bubagra bo a khorok sini ni khoroksa bo sokomor jakna bagui thangnai nung bokrong kongchi nukmani aborok wngkha bugra khorokchi borok tabuk bo bugra charajak yakho tamokhe borok srapsani bagui se a yabrui bai baksa bugra charojaknai a bugra khorokchi rok kha baksa borok a yabrui ni yago borokni phan bai suwar yapharnai borok mera bwsabai choba nanglaibana tamokhe merasa bo ringui chongmani a krak khe tongnai rok bai baksa borokno mechen huano tamni hinba bo wngkha bokhorok rokni bokhorok bugra rokni bugra amhaikhe chungro swijak nuglaio kiching jefru rumbugraha yabrui hinui sinijaknai bo afru bokhorok kaichar hinui bo sinijaknai bubagra kotor khe Kristoni ari no tabuk oro Kristoni ari mung rojakha bo wngkha bokrong sti bo tei kubun kongtha bokrong rokno khiklai rokha abo bubagra khorok tham rok abo bo yago phan jefru mannai afru se a bubagra khorok tharokno khiklai rwnai mesennai a kokno chung biang noklai hamle Daniel bisap remsni ni tang 4 tei tang 2 chibrigo
nuklaibo knawai tongnai khapani kiching yabrei agi wo kathang tongmani agi wo room bugraha tongmani homa kok siabo tabuk room bugraha krikha homa kok siabo bongkha khorok sinini olni a bubagra bongkha khorok sinini khoroksa nei chang thaching khuk tanglai mani abra tiwi tabok chang wan suklainai kristoni ari room bugraha no mothangai tisai tubuphinai homa kok tamo Daniel bisap remsni ni stesa bokorong kongchirokni bisingni ya bo borok bai alka a khorok sini bisingo bongkha bo khorok char room bugraha na mothang tubuphima bai bo khorok sni bisingo khoroksa hinjago bokorong kongchi abo Daniel bisap remsni ni tangsni ni na a bugraha khorok chirok kristoni aribai baksa bubagra masa bainai borok kristoni arini musung tui samang matang bainai kiching tawkechang khana hui naregrasnai phonok jakmani bisap remchisni ni tangchi bani simi tangchi char jora ottoma sajak tong orosjang omo haike seijak nulaibo a suari ano hai nei shakha nung a bailik naijukno asugui tongman nukmani a twirok wngkha dopharok bosongrok joto hani borokrok tei joto kokni borokrok nung nukmani bokrong kongchi bai a yabrei bailik naijukno naisle laibano borok boni tongkri segui nabaiui bono risuda krikhe kalangbaibano borok bini baham chalaibaibano phia horo sogui sokomor laibaibano kaitoni kok nangphai yasak borok khabak sangui a yabreni yago borokni bugrani phan romani abo kaitor boni samang charona bagui borokno muchung rokha nung nukmani a bwrima wngkha a kamiyong kotor sangsarni bugrarokni bokhrok omaike changro seijak nulaibo khanawi tongjanai khapani kiching tui abo hayungni borokrokno hino twijlang homoni abo hayungni borok kwbangma tui aphal nangjak hai bwkhao khakchang mungkrui abono hino smai kwchambo a kokno kok sao Isaiah bisap remcharni tangsni tei lopmung bisap remchichar a kokno kok sao bailik naijuk borokno srapsani bagui yago nai thungkha bokrong kongchi abono tebi chang tabogwan sulainai bubagra khorok chirok room bugrahani harokno naikol bainai borokni bugrahano borok yabreini yagorui rona nangnai yabrei kristoni ari boni thaino bailik naino sosaroi naina muchungjaknai bailik nai lama manruknai hakhe boni muchungtui tongna sakthar ruknai khanawi tongjanai kiching kristoni ari abono chajaklak bugra khorok chirok bobai thasa wngbainai kristoni aribo Israel songrok bai kok romano simi sbainai ahaiya tatal motha bai kok rolaimano bo haino bo narglak sbai painai khanawi tongjanai kiching tatal motha belai selengjakma bai sokomorui paijaknai a yabrei bai kristoni bwskango a motha sokphaiwi manglak subrai Jisu kristoni bwskango a motha tatal motha sokphaiwi manglak mulphiljak thaniobo khopjakya a motha subrai Jisu kristoni ari baise paithak wakhe sokomorjaknai a tatal motha khanawi tongjanai khapani kiching nang wansokdi tabuk nang bo mothao tong kubui mothao de tong tatal mothao de tong muito narukti chini harogo kwbangma thaio tatal motha basawi tongo tabuk diari phatra rokni motha kwbangma tongo
aro de khop jaklangno abono chung belai khe mawan suklainai kiching abo tui motha rokno a Kristoni ari yabrui bai sokomori paijaknai subra Jisu Kristo bai to mulphili tisaitlangjak glagna Kristoni ari bai bubagra khorok jirok kaitoni muchung tui samang khlailai kaitoni kokno nangrolai bainai asariya songrakhai Caesar Augustus songrakhai khnawi tongjanai khapani kiching börima notui chung tabakwan sulaibanu börima angkha tongthar raida chung swkangno salaijak ang poito khlaio abo room kamiyongbo wngmano hnai kiching nung soi poito khlainai wngwi tongkhe kaitor no hambai rothai tamni hinba bo nono tekto kotoro khop glak tamokhe nung nini taku bukhurok de a tekto kotoro khopjagui tongbai langno abono se belai mawan suknai belai kirema singsa yade kiching tabokhe chung khnainalai siwano aro phunukjakmani bchap remchi charni tangso tamo swijak tong oro chung swijak nalaibo aboni ulo ang tei khoroksa suari no chukno hani ongkhori phaiman nukha bo belai phan gwnang bo chungsasa wngma bai sungsar gwnangwino chungsakha naichung aro swijak nalaibo kiching tamoni ulo mungsini rokni ulo tongthar tuiwi tongnai Babylonni busni ulo mungsini rok wngkha sil kaisini rok bem kaisini rok borok khoroksini rok birmanni tuk thaisini rok chung tekto kotorni paithak phaisingo se phaiwi sok phailai tongnai khatabo kiching johon sao ang nukha nei botabuk jora nugui no tongkho nukma simia khnawi bo tongkho kiching bo tei kubun swari rokno nukphibo langkha o kokthai chungno remchi bribo se tlang phibo langkha oro swari khorokdok ni kok chung nuklaio o swari chokhani kaitonni bagui kok saphainai belai phan gwnangma tamokhe mokhangbo kwrui bumungbo kwrui belai phan gwnang kubun swari rokni slai no haino phan gwnang kuk omo phia bo nangmani kok tubui saphaio omo haikhe chung aro swijak nuklaio phunukjakmani bwchap remchi charni tangnio thangwi nalai siwano aro chung swijak nulaio kiching bo sotonwi hai hnei Jericho kha baikha Babylon kotor baikha motai hamya rok boni aro nok khawi tongo phola hamya rokbo boni bisingo tongo bebak selengma singsa hamya toksa toktui rok boni aro tongo nichung aro swijak nuklaio khnawi tongjanai khapani kiching Babylon baina kokno phunukjakmani bichap remchi brini tangcharwo no swkang sajakma chung nuklaijak a swikango sanaini slai phano tabuk oro saklainai suari phan gwnang kuk jepro kaitor omohai wngnai hnei sao nung afrukhe wngjak hise honui mankha kiching tamni hinba abo wngnai kaitor waisa samani abo se wngnai kaitorni nahormung samung nangwi thangjak haise tamni hinba bo yaphang busuk kaham kheno sio Babylon paiphalni thai sokomorui paijak sok sinaikha Babylon wono aswkni motai hamya botho thunglai tongo khnawi tongjanai khapani kiching aro no aswkni takjak motai no khulummung akorok chengo khnawi tongjanai khapani kiching aro Babylon wono aswkni hamya a Babylon subarok hojak homale subra Jisu Kristo no poito khlaiya rok subra Jisu Kristo no nornai rok kiching chung Jisu no poito khlaina nangnai hake chung mulphiljak thani khopjaknai chung tini aswk no khnalaigra siwana bwskani pandao haina hai malai laiphinai afro chung teibo boni kokthai rok no khnalainai tei hamari yajaklainai kaitor nungbai tongno sithung
हामबाय खापानि किचिं बेलाय बेलायखे हामबाय अ पान्दानो खालगै नाय तमनि बागै जोंथिनि खोनालायखा हायुं गोनाङै काइटरनि बोसार केबें जागबायनाय सातक जागबायनाय काइटरनि मुं लासिमा सिंसाखे हामिया साजाकनाय हायफानो सुब्राय जिसु न कप्लाय ओंनाय बनो पयतख्लाय तनाय रक सुब्रायनि लगेवो सगैबायनाय सुब्रायनि लगेवो सकैनाय पयतख्लायनाय रक मलब्रुम ब्रुम कप्लाय ओंगै मातंगैबायनाय आ याब्रैनि तंमों तंनाय हायुं नायकल फांनि यागो हाक्टर कटर कटर फान गोनां रां गोनां रक लगिरबायनाय हाके सुब्रायनो कासुलायबायनाय हायफानो कासुय मानदग्लाक गोबांमा बरकनो सुब्रायनो पयतख्लायबै मथांजागै थांबायनाय फारे जों अकक थायरकनि बागै जों तब काइटनो हामबायरलायनाय ते सुरिबै पान्दानो मथागो बोखा थांलायसिवानो सुरिनाय कुसो तनाय चिना फकाइटर ननो बेलायखे हामबाय निनि कक थायनि बागै निनि कक थाय जोंनो बेलायखे खाकसांमा टंथकमा रवो नों जोंनो खातुं रवो निनि लगेव तलांनाय नै जों बेलायखे टंथगो निनि लगेव जों मलब्रुम ब्रुमनि बागै कथांखे मातंगैनाय अ पान्दानाय तनाय जतनि निबो सारक नबो आ पयतो आ खातुं मुं रजादि तै बरकनि तालिखाव नंबाय मातंनानि चुबादि आफा काइटनि थानि सुरिवो बरकनि नक नखुङो बेबाक नां मारक नों जुगालै रवै तंदि सुरिमा जिसुनि उमबायसन आमेन बेलायखे हामबाय खापानि ताकुक तै बुकुक संजतनो अ पान्दानो नाय तमनि बागै तै दिनै आसक नखना लायग्रासनि बुस्कानि पान्दाव मालायलायनाय काइटर ननो निनि नगो जतनो हामारि बाय खबै तलांसिथों हामबाय हायदि थांनाय पान्दा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लाय मुंखना लायग्रानो थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लाय मुंखा सि बांला कतर खाफांनि किचि हायदि दिनिनि सोंमारिवो हाबलायवानो दिनिनि सोंमारिखे फुनुकजाकमानि बिजाब रेमचिसनिनि तांदगो बोरैमा साबरकनि थै नङै फेगनाय हनै साजा खामुं ए दफारक बि गोथार बर' रक सि बुबाग्रा रक दि दियारि रक खाफांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबायजादि जोंनि नाम्बाराव वाट्सएप एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो श्री रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बकप्लाय ओंनि मानवानो जों साक साकनो बैबाय मंखजाकना मुसुंलायो मैतक थाइजाकदानि मुसुंलायो एलेम बाक्सावो काइटनि सामं थाइदि हाके बरगक गोदो मारमै गोथां टं साक नना मैतक थाइ तंबायबाना Some